nunggalang adnyana. Raris Ida nyakupang tangan kalih, raris kaunggahang. Kancit balbal purané sami. Tanpa sangkan raris macepol balbal punika palinggihe runtuh sami. Karayaning bebaturan Rauhing bebataran punika maka sami rubah. Tanpa ngantol telas rubah. Tan pisan wénten ngatut batuné nyang atepi telas pisan sakadi kasapu. Wah. Juruk mit waos rada. Duk punika I Juru Kemit bes banget makesiab kamemegan tanpa saur. Risang muni pamurtining wong utama. Éling tur maning angob pisan ring Ida Sang Pandita wantah maraga luih mautama. Napi malih rikalaning mamurti kawisésan Ida. Juru sapa matur sembah. Tan dumadi jaga nylempoh punika I Juru Sapuh nyakupang tangan kalih ngaturang sembah. Niring Ida anak lingsir Mantuki majeng ring Ida Sang Pandita Lingsir. Sugra Ratu Siwan titiang. Inggih. Mamitang lugra titiang Ratu, siwan titiang Palungguh I Ratu. Dados Ratu rauh. Asapunapi duaning Palungguh Ratu wau rauh wondene mriki ka pura. Wah. Sampun sisip titiang. Wiakti banget pisan titiang puruna ring Ratu. Sane mangkin mangda ledang Palungguh Ratu nyinampurang kaiwangan titiang. Dening yukti wantah sayuwakti pisan Iratu sesuhunan titiang. Titiang mudang ngemit purang Kawéntenan titiang wantah kalintang tambet, samaliha mawak cerik dados pakemit iriki.